Yaac mbuo mingh gaeqv deix nzauh sin ndie buo daaih bun yietc kaaix mbuo daaih nzauh sin bun buoz zanc mv nangc mbungv nangc mun yaac gauh go haic. Diuh se haaix nyungc ndie oc. Mv zeiz ndau dangh nziex taux naaiv daaih zorqv. Diuh naaiv. Diuh naaiv, diuh se. Diuh se nyungc? Diuh se ndie, ndiangx, ndiangx zueiz, zueiz ndaang daaih se mienh gaeqv daaih nzaaux sin. Ndiangx zueiz. Dueiv baav nor. Naaiv ndie gorngv yiem duqv ndau hnangv naaiv. Diuh zai cang diuh fov? Maiv zeiz diuh. Diuh se guangc ndie jieqv. Naaiv gueiv kaaix nzauh sin ndie maah. Hnangv mingh mingh gaeqv maaic se guei hnangv nor. Mingh gaeqv maaic se guei gaeqv mv duqv hnangv. ziouc hmei daaih. Nyatv zengv. I baav. Deix zungv ndie. Mv diuh se ndie, mv diuh se ndor. Oc, jiex diuh nyei wuov. Wuov diuh kuv maaih loh oc, mienh muoz gorngv. Jiex diuh zungv yaac diuh. Diuh caqv caqv diuh oc. Ndie-nzaanx buatc duqv nzuqc dungz hnangv. Buatc nyei. O, naaiv diuh naaiv. Cangv wuov maaih zingh nzim wuov naaiv. Faix haic. Diuh se heuc zoux mật gấu nor. Yangh dangh, se yangh dangh ninh nyei, ndiangx nyei yangh nyei naaiv. Mv diuh se jiex diuh se duqv yaac mbiev kaqv. Mv baac mienh dorh, mv baac mienh daaih nduov zorqv mbuo mv zungh ga'naaiv mborqv cuotv cietv, mborqv cuotv nzaangc naaic maah. Naaiv daaih? Jiex taux aqv. Mv ndaaih hnangv maengx paan ong aqv. Duqv fungc mborqv aqv. Aa, naaic mbuo gauh se gauh laaic za'naaiv gauh ganh cuotv daaih nor aqv. Mv gaax ziangx zuqc ndau se maaih diuh mbi hlo gorx daic wuov naaiv. Buatc nyei oc. M'diuh se haaix nyungc aqv, m'diuh aqv. Cuotv biouv nyei oc. Biangh nor hnangv. Nongc guan nzueic ga'faav hnangv nor oc. Gox nyei oc. Guan hnangv nor. Faam mienh. Faam mienh borqv. Nzimv se nzormc liuz, sin se hnangv sin naaic hingh se hnangv nzimv mienh laaic daaih naaic, baav doqc qiex cuotv nor. Maiv duqv. Maaih dingc hei nor, gaatv maiv zuqc aqv. Qangx maengx jiem se diex qangx aqv naaiv. Mienh, naaiv mienh. Naaiv nor, naaiv maaih diuh ndorqc. Ndorqc diuh ndie hlo gorx daaih naaiv mienh haav zuqc aqv. Gan ndau faaux. Wuov nziang guaa ndau. Yie oix daaih ndau gaeqv duqv nzunc nor. Naaiv mbuo dorngx naaiv, naaiv mienh, naaiv mv maaih zeiz ndiangx nor naaiv, mienh daaih gaeqv zaangh fai? Ndau mbuo maiv zeiz ndie. Wuov naaiv, mv dauh mienh zatv zunv diuh gauh se mi'aqv lauh. Diuh sai nyungc ndiev. Ov, naaiv yietc jangx buangh zunv naaiv, ov, ndie. Naaiv heuc mbuo maah. Diuh. Mv diuh se ndie nzaanx, mv diuh se ndie ndau wuov, ndie ga'naaiv, ndie. Diuh. Ga'naaiv, ndie ga'naaiv heuc dangh. Ih, zaqc kuv nyanc loh. Naaiv nziex mienh gaeqv nzaaux sin mborqc nor. Orqc. I buo bei, biaa baav, duqv bei. Maiv buatc naaiv ndie maiv heuc mbuo. Diuh. Diuh. A'cangv muoz diuh wuov. Ndiev bun hnangv daaih a'gux lorz se, a'gux lorz gorx daaih lorz, lorz maiv buatc. Cingx taux maah? Này em vào nhà. À, vâng, em vừa đi qua nhà lấy rồi. Hôm nay có khách nên mượn ví. Vâng, vâng, em lấy lên rồi. Nhá chị nhá. Ndortv deix biangh se sorqv horqc gaam nyei oc. Naaiv. Zeiz. Maiv kaax zeiz nyei nor. Janx naaiv. Dorh dorh biangh baeqc wuov. Biaux oc. Naaiv gaeqv duqv nduih ndie, nzuonx daaih buov nzaaux sin. Aengx an deix gu'daic hmei. Aa dangh aengx jaav deix. An nor domh ceng deix. Hutv. Mv ndau mbuo an horpc mbuo. Daaih an buangh, wuom buov buangh. Se buov taux khoảng i bei biaa norm ziangh hoc se cie duqv nzaaux sin.